Segenap hati, segenap jiwa, dan segenap minda kita. Haleluya. Mari kita siapkan hati untuk masuk lebih dalam kepada hadirat. Sebelum itu kita akan berdoa, dan saya mendorong semua yang tahu doa Bapa kami ini untuk menaikkannya bersama-sama. Mari kita berdoa. Bapa kami yang di surga, dikuduskanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di surga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya, dan ampunilah kami akan kesalahan kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah. Dan janganlah membawa kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat, karena Engkaulah yang mempunyai kerajaan dan kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Thank you, Lord Jesus.
Shalom, salam kasih Kristus buat sahabat-sahabatku yang saya kasihi dan rindu. Apa kabar semua? Saya percaya semua berada dalam keadaan yang baik. Alangkah indahnya setiap rancangan Tuhan dalam hidup saudara dan saya. Betapa beruntungnya kita yang boleh mengandalkan pertolongan Tuhan dalam waktu-waktu kesesakan. Begitu besar rahmat-Nya dan anugerah keselamatan yang Dia telah berikan buat saudara dan saya. Saudaraku yang saya kasihi dengan kasih Kristus, kita telah ditebus oleh darah Yesus dan Yesuslah yang membenarkan kita. Oleh kerana itu, marilah kita masuk ke dalam hadirat Tuhan tanpa ragu-ragu, kerana Yesus telah membayar harga untuk dosa-dosa kita. Kita hidup di dalam dunia, tetapi perjuangan saudara dan saya tidak berdasarkan tujuan duniawi. Kita berjuang untuk memelihara iman kita. Kita berjuang untuk menjadi anak-anak Tuhan yang taat pada perintah Tuhan Yesus. Oleh itu, kita bukan hanya perlu mencari kerajaan Tuhan dan kebenarannya, tetapi kita harus berjuang untuk menjaga minda dan fikiran kita. Tajuk khotbah kita hari ini adalah menawan segala fikiran. Kasihilah Tuhan Allahmu dengan segenap hatimu dan dengan segenap jiwamu dan dengan segenap akal budimu. Itulah hukum yang terutama dan pertama. Yesus berkata sebagai jawaban kepada mereka yang bertanya kepada Dia, "Guru, apakah hukum yang terutama di dalam Taurat Tuhan?" Dengan itu saudara, kita dipanggil untuk mengasihi Tuhan dengan segenap hati, dengan segenap jiwa, dan dengan segenap akal budi kita. Justru salah satu perkara yang harus saudara dan saya perhatikan ialah minda kita. Alkitab memberitahu kita agar menawan segala fikiran dan menaklukkannya kepada Kristus. 2 Korintus 10 ayat 5. Ia bererti bahawa saudara dan saya berpeluang melakukan sesuatu mengenai semua pemikiran yang tidak menyenangkan Tuhan sebelum fikiran itu memasuki hati saudara dan saya, dan sebelum fikiran itu menjadi bahagian dari diri kita. Seperti yang difikirkan oleh seorang lelaki atau perempuan, begitu juga dia. Sebab seperti orang berfikir dalam jiwanya, demikianlah dia. Amsal 23:7. Para saintis tidak bersetuju tentang beberapa banyak pemikiran yang kita ada setiap hari. Tetapi semuanya bersetuju bahawa terdapat ribuan pemikiran. Siapa kita dibentuk dari masa ke masa oleh pemikiran yang kita pilih untuk masuk ke dalam minda dan hati kita. Tetapi bagaimanakah kita dapat mengawal ribuan pemikiran yang masuk ke dalam fikiran kita setiap hari? Apa yang harus kita lakukan dengan pemikiran yang tidak menyenangkan Tuhan? Bagaimanakah kita dapat menangkap setiap pemikiran? Bagaimanakah untuk menawan setiap pemikiran? Ia bukan sesuatu yang kita dapat sentuh dengan tangan, apalagi lihat. Bagaimanakah kita boleh menawan atau menangkap sesuatu kalau kita tidak boleh melihatnya dan jika kita tidak boleh menyentuhnya? Saudara, Rasul Paulus berkata bahawa sewaktu kita bertindak melawan fikiran kita, ia adalah peperangan roh.
Mari kita baca bersama-sama dari Efesus pasal 6 ayat 12 hingga ayat ke-18. Kenakanlah seluruh perlengkapan senjata Allah, supaya kamu dapat bertahan melawan tipu muslihat iblis. Kerana perjuangan kita bukanlah melawan darah daging, tetapi melawan pemerintah-pemerintah, melawan penguasa-penguasa, melawan penghulu-penghulu dunia yang gelap ini, melawan roh-roh jahat di udara. Sebab itu, ambillah seluruh perlengkapan senjata Allah, supaya kamu dapat mengadakan perlawanan pada hari yang jahat itu dan tetap berdiri sesudah kamu menyelesaikan segala sesuatu. Jadi berdirilah tegap, berikat pinggangkan kebenaran, berbaju zirakan keadilan, kakimu berkasutkan kerelaan untuk memberitakan Injil damai sejahtera. Dalam segala keadaan, pergunakanlah perisai iman, sebab dengan perisai itu, kamu akan dapat memadamkan semua panah api dari si jahat. Dan terimalah ketopong keselamatan dan pedang roh, yaitu firman Allah. Dalam segala doa dan permohonan, berdoalah setiap waktu di dalam roh dan berjaga-jagalah di dalam doamu dengan itu permohonan yang tak putus-putusnya untuk segala orang kudus. Senjata yang saudara dan saya gunakan dalam perjuangan untuk menawan fikiran kita bukannya senjata dari dunia ini, melainkan senjata yang diberikan oleh Yesus. Dengan senjata itu, saudara dan saya boleh menghancurkan pertahanan musuh. Kita boleh menghapuskan perdebatan dan mengatasi setiap alasan yang diajukan oleh orang sombong untuk menentang pengetahuan tentang Tuhan. Dengan pertolongan dari Tuhan, kita boleh menjadikan setiap pemikiran kita menjadi tertawan kepada ketaatan Kristus, menawan fikiran kita supaya taat kepada Kristus. Sahabat-sahabatku yang saya kasihi, hampir semua pembicaraan mengenai pertempuran dan perang ketika menyangkut kehidupan kita sebagai orang Kristen merujuk kepada pertempuran dalaman yang timbul ketika pemikiran berdosa menggoda kita. Roh Tuhan dan daging bertentangan. Namun ketika kita melalui hari-hari kita ini, kita dapat menangkap pemikiran dan sikap yang bertentangan dengan kehendak Tuhan. Dan saudara dan saya harus menjauhkannya daripada menguasai akal dan hati kita. Paulus menerangkan bagaimana hal itu mungkin terjadi. Kerana senjata perang kita tidak bersifat jasmani, tetapi kuat bagi Tuhan, kerana merobohkan kubu kuat, melontarkan hujah dan setiap perkara tinggi yang memartabatkan dirinya terhadap pengetahuan tentang Tuhan, menjadikan setiap pemikiran menjadi tertawan kepada kepatuhan Kristus. 2 Korintus pasal 10 ayat 4-5. Tertulis bahawa kita perlu bertempur untuk menjaga pemikiran kita murni. Tetapi juga ditulis bahawa kita mempunyai senjata untuk melawan iblis. Alkitab menggambarkan iblis sebagai penuduh yang hanya menuturkan bahasa bohongnya.
Iblis benci anak-anak Tuhan. Iblis dipanggil bapa pembohongan dan semua yang salah, dan dia suka jauhkan kita dari hidup dalam kebebasan dan kebenaran. Bagaimana iblis melakukan ini, saudara? Dengan bercakap setengah kebenaran, berbisik-bisik ke dalam minda kita, dengan menekan rasa tidak selamat, rasa ketakutan, ketidakamanan, dan meyakinkan kita bahwa kita tidak ada jalan lain melainkan mempercayai suara dan tipu muslihatnya. Iblis menggunakan ketakutan, keraguan, keperitan masa lalu, dan kebimbangan kita hingga akhirnya pikiran kita dipenuhi dengan kekusutan pemikiran yang mengawal kita. Terdapat beberapa cara yang iblis gunakan untuk mengawal pikiran kita. Mari kita melihat bagaimana iblis dengan membisikkan dan meletakkan pikiran berdosa seperti nafsu, kemarahan, balas dendam, kepahitan, cemburu, iri hati, ketamakan, obsesi ke dalam pemikiran kita. Inilah beberapa pola pemikiran yang tidak suci dan ia akan disukai oleh setan. Pembohongan kedua yang selalu dia gunakan ialah dia menyebabkan kita merasa tidak selamat. Ketakutan memberi kita perasaan yang kita lemah. Perkara seperti saya tidak cukup baik. Perkara seperti tidak ada yang bisa mencintaiku. Pembohongan bahwa kita selalu gagal dalam hal-hal yang kita coba. Dan cara ketiga iblis menggunakan untuk melumpuhkan fikiran kita ialah dari pengalaman lama kita, pengalaman yang menyakitkan di masa lalu melalui keperitan, pengalaman seperti penderitaan, kesedihan, kehilangan, dan trauma. Kalau kita memberi ruang dan mengizinkan fikiran-fikiran ini bermain di dalam minda kita, kita akan membuka pintu di mana iblis dapat keluar masuk sesukanya. Semakin kita menghiburkan dan memberi makan fikiran-fikiran negatif dari iblis, ia akan memakan akal kita, melumpuhkan akal kita, merosakkan akal kita, sehingga kita tidak lagi dapat melihat rancangan Tuhan bagi kita. Kita akan menjadi orang yang terhilang. Ingat, Yesus berkata bahwa kita perlu mengasihinya dengan segala akal budi kita. Sadarlah dan berjaga-jagalah, tertulis di Wahyu pasal 5. Sadarlah dan berjaga-jagalah, lawanmu si iblis berjalan keliling sama seperti singa yang mengaum-ngaum dan mencari orang yang dapat ditelannya. Lawanlah dia dengan iman yang teguh, sebab kamu tahu bahwa semua saudaramu di seluruh dunia menanggung penderitaan yang sama. Dan Allah sumber segala karunia yang telah memanggil kamu dalam Kristus kepada kemuliaannya akan menolong kamu. Mari kita fikirkan situasi harian yang biasa di mana saudara dan saya berpeluang merebut pemikiran kita. Mungkin supervisor kita di tempat kerja memberi kita tugas yang kita benci, dan pemikiran negatif mengeluh muncul di kepala kita. Fikiran ini adalah godaan, saudara, dan kita berpeluang untuk melakukan sesuatu sebelum ia memasuki hati kita dan menjadi sebahagian daripada kita. Jenis pemikiran inilah yang perlu kita tawan dengan memilih untuk mematuhi kata-kata Tuhan, seperti lakukan semua perkara tanpa merungut dan mengeluh. Saudara, pilihan seperti itu memerlukan pertempuran yang nyata dalam hidup pemikiran kita. Dan senjata peperangan kita adalah firman Tuhan dan Roh Kudus-Nya.
Firman Tuhan dan Roh Kudus sangat kuat untuk menolong kita, saudara. Jadi, cara kita menawan fikiran ialah nomor 1, dengan berdoa kepada Tuhan saat kita merasa tergoda. Kita dapat menerima kekuatan untuk menjaga fikiran kita murni. Dengan cara sedemikian, saudara dan saya telah menjadikan pikiran itu tertawan. Cara yang kedua ialah dengan menggunakan firman Tuhan sebagai senjata kita. Sebagai contoh, jika kita tahu kita mudah tergoda untuk melakukan pemikiran yang tidak suci mengenai lawan jenis, kita dapat mengingatkan kata-kata Yesus. Tetapi saya katakan kepada Anda bahwa sesiapa pun yang memandang wanita untuk bernafsu kepadanya telah melakukan perzinahan dengannya. Hati dia. Sekiranya mata kanan Anda menyebabkan Anda berdosa, lepaskan dan buang dari Anda. Kerana lebih menguntungkan bagi Anda bahwa salah satu dari anggota Anda binasa daripada seluruh tubuh Anda untuk dimasukkan ke dalam neraka. Sekiranya kita terdedah kepada kemarahan, kita dapat mempersiapkan diri dengan nasihat Yakobus. Oleh itu, saudara-saudaraku yang dikasihi, biarkan setiap orang cepat mendengar, lambat bercakap, lambat murka, kerana murka manusia tidak menghasilkan kebenaran Tuhan. Kata-kata Tuhan ini adalah senjata kita dan akan memberi kita kekuatan untuk menangkap semua pemikiran yang tidak suci. Selalulah membaca firman dan kita boleh cuba menghafal beberapa ayat dari firman supaya kita boleh menggunakannya sebagai senjata sewaktu iblis menyerang kita. Saudara, selidikilah apa yang Anda fikirkan. Pemikiran kita adalah pemangkin yang menentukan jalan kita. Disinilah positif atau negatif dan pilihan baik atau buruk berasal. Perkara paling senang dilakukan ialah membiarkan minda berleluasa. Tetapi kita harus menyadari bahawa tidak setiap pemikiran itu benar. Setelah saudara berfikir tentang pemikiran Anda, tangkaplah fikiran yang tidak menyenangkan Tuhan. 2 Korintus pasal 10 ayat 5 mengatakan kita memiliki kekuatan untuk menangkap pemikiran kita dan membuat mereka mematuhi Yesus. Kita juga harus uji pemikiran kita. Bagaimana kita boleh menguji fikiran kita? Kita boleh mengujikannya berdasarkan firman Tuhan. Di Filipi 4 ayat 8. Jadi akhirnya saudara-saudara semua yang benar, semua yang mulia, semua yang adil, semua yang suci, semua yang manis, semua yang sedap didengar, semua yang disebut kebajikan dan patut dipuji, fikirkanlah semua itu. Nah saudara, dengan menggunakan ayat ini, kita boleh membandingkan apakah fikiran kita itu murni. Apakah fikiran kita itu adil? Apakah fikiran kita suci? Apakah fikiran kita manis? Untuk ini saudara dan saya harus selalu membaca firman. Dengan membaca firman, kita akan mengetahui perintah Tuhan. Kita akan mengetahui apa yang boleh kita lakukan dan tidak boleh kita lakukan. Dengan itu, boleh kita membandingkan dengan fikiran kita. Dan jika kita dapati sesebuah fikiran itu tidak menyenangkan Tuhan, kita boleh berdoa, kita boleh meminta pertolongan Tuhan dan pertolongan Roh Kudus. Dan dengan menggunakan firman Tuhan, kita boleh menangkap dan menawan semua fikiran yang tidak menyenangkan Tuhan. Dengan itu, kita akan mula membina akal yang sehat, fikiran yang sehat. Dengan akal yang sehat, fikiran yang sehat, kita akan mendapati bahwa iman kita akan semakin bertumbuh.
bahwa kita akan menjadi lebih dewasa lagi, dan kita akan menjadi anak-anak Tuhan yang menyenangkan Allah Bapa kita di sorga. Saudara, dengan ini saya akan mengakhiri khotbah saya dengan meyakinkan saudara dengan 1 Petrus pasal 5 ayat 7 yang mengatakan, serahkanlah segala kekhawatiranmu kepadanya, sebab ia yang memeliharamu. Saudara, mari kita serahkan segala kekhawatiran kita, keresahan kita, ketakutan kita ke dalam tangan Yesus. Marilah kita menjadi anak-anak Tuhan yang taat pada segala perintahnya. Dan marilah kita menjadi anak-anak Tuhan yang sangat menyenangkannya. Sewaktu Tuhan melihat, Dia akan tersenyum, dan juga kita akan dipanggil sahabat-sahabatnya. Dengan itu saudara, saya mengakhiri firman saya untuk pagi ini. Saya berharap kita semua akan mula memperhatikan setiap fikiran kita, supaya kita dapat menawan fikiran yang tidak menyenangkan Tuhan. Shalom, salam kasih Kristus. Saya berdoa agar saudara bertekun dalam firman Tuhan dan bertekun menjadi anak-anak yang taat padanya. Di dalam nama Tuhan Yesus. Amin.